Осень 92 года – одна из самых тяжелых дат в истории ингушского народа. События октября в пригородном районе унесли жизни около 400 ингушей. Многие остались без крова. Находиться на той стороне было опасно. Во время трагических событий десятки семей уходили из пригородного района через скалистый каньон Осы. Единственная безопасная дорога домой пролегала через леса горной Ингушетии. На дворе осень, было холодно и сыро. На том конце долгого пути измученных дорогой людей встречали жители Ингушетии. Дороги тогда в узком ущелье не было, и люди шли узкими тропами. Руслан Баркинхоев был очевидцем и участником тех событий. 28-летний житель Мужичи узнал, что нужна помощь. Он, как и многие, бросился помогать землякам спускаться с гор. Тауэр линз должен бокшнях, бокинах линз был, тропуш да, старый тропы. Су тропуш да не, докнах арбан цундух ухож лилернах. Скада ухож цалх болуш, тахам дуатсыж, ши болштей пармескеш арбана цакдей сискелюатсыж. Тулбан ши قوي بيسقاون دولبن ردقبر علامتال. شلبن دحل دهن تشيل ثاني البسا دقبر. أنا يأتسقش مالتسقش على арбан. Дорога для многих длилась несколько дней. Всего около месяца шли беженцы на равнину Ингушетии. На тот момент все села Джайрахского района были переполнены, а у въезда в Волкун развернули лагерь. Местные жители отправлялись в леса, помогали идущим, несли детей, стариков, делились едой и теплыми вещами. تأخذ هنا حباشة ديالله تعرض أغر ماشينج أورالج أوتوبوسج وز نقل ما ونقد حلق واشنت وز حلق متجش نق خلر هذا أتو خلر حلي خيبا أق سوامن دأر تدوخ ناخ حل دحول باش جديخش قالش دتي يا هم إزدور أقنا دينها وز متجش بخينا حداج بيرو دينو شواشة تسدينر دأر ملر حل أبواشان كذيك دي هنا شيل خلش تعلق خلش كم باشر دق يا هم حلقة حيزر حلقة وحش تحت متجج يا هم تيجي متجج يا قيق بير دول قيق ده شيء إزدش واحد بيش يا هم تيوخ يا هم حليها حماش قالش دتي حليها تحمشين يتام داس بيرو مستوش متي سقول داشي الله لاتر ديال وزر سؤال لقير تحول بن كيجنا هز بولش بوش كيجنا هز قال أشكر مجيشر كيجنا سجشر سج جويل يسار سوخان أول يوشان أول خويم كوك بواتش أستقبلوش تاست حباك تموجش سخادة دين لا بيق باسر سار هني أشتق شيل مثل أجابر أموجش باش دق برتسيقي سجشر جويل خيل زعمسك أخذ مارجير عم واحد ساوز زعمسك. Никто не спрашивал, кто ты и чей. Все были одной семьей. Не, дегаж, дуния начала, дуа ди хадер. ديال وزدور يحيى سجى دستولي شوش حمد استغنش دينها ودقت شو تغن أنيقي خلص سنة أن ديزل خوشن خلص سنة دقت شو ملاحظون تغن يحيى سجى خلديش دخشانس. Ахмед Таршхоев, один из тех, кто, подвергая опасности свою жизнь, раз за разом приходил на помощь беженцам. Он переходил Ассу вброд, перенося на своей спине людей. Ценой собственного здоровья он заслужил уважение всех, кто его знает. В результате переохлаждения у него развился атеросклероз нижних конечностей, и ему пришлось ампутировать обе ноги. Ахмед помнит много историй тех дней, но одна самая трогательная – о том, как спасали двухлетнюю девочку. مشلات في قولز لو حقي ديون هاي قلت يوقف مشلات في قولز تاسع حليزر تاسع ميالين جات اصر دحقز تان اورا لو حقز لو حقيقه يخير كروتش تاشت توهي نش تحوج ما بيالري يجي تو ديالرسن زيرك استروجين ديان سيل ديالسن خيترسن زينتين. В то время ингушский народ проявил мужество и единство. Дорога в Ингушетию шла серпантином. Идти приходилось вдоль реки по деревянным мостам и бревнам над Ассой, затем подниматься высоко и идти по скалам. В один из таких дней с нашим героем произошла история, которую он еще никому не рассказывал.
تعتامشن حماش دق نيسلور أنت نيق أودج تع بيرتش دغر إشت دلر ساقني نيق قالنا هنا ولر نيسلور وز تانس قالسك تعبيردر نو سين تعتامشن هم درسون شو استامشن نيستن هم دا بيلاقي خيد والمتجي حتى ترجمر لو سبسكلونو حواش شتي لامنس ارد ورا حواش شو استربا به لقي دان اسر جلاسه ما حتى والي شوش باتس اسر جتاني مترف بتنات حتى والي ساتي بيكور كوجي كل حق يج واحد صوت لقيت الله ترسو جو برنيمات ديرش نوقستي بسوت يوحسك حتى يحقرسو يوحسك حتى يحق دير يسجر اس حلا ايتا اس اخوايا سينيخي شو سكالا حخوايا از تربا به هيا سو اش حاجه واخسك جول جو واخسك دي هنا توقع اور حق جول جو سو حاجه يوخسك حق طب اقول يسن دا كرشرس داتقوس داتقيت اش تعرفي جرسو سن نيغ ثانيه تيوجو كوخت يرسن تاع فيشنو تاع كوختير تاع احتو فاضل شو ديخل احتو خلص تكوخت از لاتر از زوخسك. В 2017 году в Алкуне установили памятник. Высеченные силуэты родителей с детьми на руках, уставшие и напуганные лица женщин и стариков. Он символизирует дорогу жизни, которая простиралась через Асиновское ущелье и стала спасением для многих ингушей. Муслим Ганиев, Акармат Дасхоев, Новости 24.